ja muuhulgas uskus ta siiralt, et ta on Džingis Khani reinkarnatsioon. Et ta on taassündinud Džingis Khan ja et tema eesmärk on taastada kadunud Mongoolia impeerium. Kas ta põhjendas ka seda kuidagi, miks ta nii arvas? Ma arvan, et ta ei, kui keegi küsis, et põhjenda, et siis ta lihtsalt lõi relvaga mingi mõõgaga pea maha tal või midagi sellist. Tere, armsad külmaaristajad ja kikimooride sõbrad. Mina olen Taki. Ja mina olen Heidi. Ja minul on kohe rääkida üks creepy lugu. Nii. Mäletate, kuidas ma näitasin teile eelmine kord siin seda videot, kuidas kukkusid alla minu maalid, kui me olime neljapäeva õhtul jalutamas koeraga. Igaks juhuks mainin, et jah, küünal põles, aga laps oli kodus ja mul on töötavad suitsuandurid. Aga mis siis selgus? Tulin mina siis üks päev koju ja nägin alumist naabrinaist. Ja ta ütles, et ühesõnaga see piltide kukkumine oli neljapäeval ja laupäeval, kui me olime linnas, mind ei olnud kodus. Laupäeval oli käinud siin maja ümber täielik tringel-trangel, kohal oli Päästeamet, politsei, kiirabi ja esimese korruse korterist leiti surnuna 41-aastane mees. Ja see esimene korruse korter, ma tean seda meest väga hästi või teadsin, sest et ta käis kogu aeg alla suitsu tegemas. Aga ja see kuulub mingile firmale, seal elavad töölised. Ja kuidas ta leiti, siis miks mind üldse otsima oli sellepärast, et ta polnud 24 tundi telefonil vastanud. Mis tähendab seda, esiteks, et kui ma laupäeval linna läksin ja kõik need reeded ja laupäevad, mis ma käisin koeraga jalutamas, möödusin ma surnud inimesest, kes oli teise põlust. Ja see ühtlasi tähendab seda, et ta võis surra sellel hetkel, kui need pildid kukkusid, sest timeline nagu läheb kokku. Või siis oli see surma enne. Igal juhul thank you very many ja koer on hakanud täiega haukuma, nagu ta ei ole mul korteris üldse nagu haukunud. Ja I'm a bit freaked out. Aga mitte nagu üleliia palju, sellepärast, et ma ei tea ka, mis seal korteris nagu toimus. Ma ei tea, kas see oli tapmine. Ma arvan, et ei olnud, sest siis oleks vist uudistesse jõudnud. Aga 41-aastane mees sama nagu mina. Nagu wild. Aga just see, et see piltide asi nagu nii et hopes and prayers palun siia poole. Aga täna käis meie üks väga armas kuulaja, väga pikaaegne kikimooride fänn Laura mul abis koristamas. Õigemini ta ongi nüüd mul siin koristajana abiks ja ma olen kohutavalt väsinud, nii et võime saatega pihta hakata, aga vähemalt on siin nüüd good vibes. Meil ongi Laura special täna, sest et me rääkisime Lauraga jõusaali juttu just mingisugune 15 minutit tagasi. Okei. Nii et ta stalkib meid mõlemaid. Minu juures enda koju sisse murdnud. Äkki murrab saali sisse. Ja ei, ta on väga suurepärane ja väga põhjalik ja väga tubli. Aga see tähendas, ka mina pidin tubli olema vähemalt osaliselt. Ma loodan jõuda lõpuks selleni, et ma ei pea ise nagu kaasa lööma enam, sest et ma ei suuda nagu. Aga kõik on väga kena. Kassid uurivad ilusad korterid. Ühesõnaga, ma teen ettepaneku, sellise teistsuguse ettepaneku, et alustaks mina sel korral. Tegelikult või? See on küll üllatav ettepanek. Mul on pikka aega olnud varuks üks lugu, mille ma leidsin TikTokis, sellepärast ma leidsin sealt siukse kasutaja nimega Leona Ungern ja muidugi nimi Ungern Sternberg on ju vana hea balti-saksa suguvõsa meil siit Eestist pärit ja ta on rääkinud oma perekonna lugusid päris palju ja üks, mille ma siis kõrvale panin,
Räägib siis tema ühest sugulasest nimega parun Roman von Ungern-Sternberg. Ja ta sündis 1886 aastal Austrias Grazis, muidugi siis baltisaksa aadli perekonnas, aga tema isa oli sündinud Hiiumaal Kärdlas ja kui tema vanemad siis lahutasid, siis kolis ka väike Roman Eestimaale, Hiiumaale ja suure osa oma lapsepõlvest veetis ta Tallinnas, siin ta sai ka hariduse. Aga väike Roman oli juba lapsena sihuke natuke teistsugune. Talle meeldis loomi tappa, talle meeldis süüdata. Ta oli suhteliselt agressiivne ja kuni teismeeani lasi ta ikkagi voodis alla. Ja me teame väga hästi, millega siis seda kriminoloogias seostatakse. Et sellist mustrit on täheldatud inimestel, kes siis täiskasvanuna väga sadistlikult hakkavad käituma. Aga enne siis, kui toimus 1917. aasta revolutsioon, oli ta siis Vene tsaaririigi ohvitser, teenis Vene armees ja osales ka Esimeses maailmasõjas. Seal paistis ta silma äärmusliku distsipliini, aga ka allumatuse poolest. Samas ta sai seal mingeid auhindu ka või neid aumärke. Ja üks fakt veel tema kohta, et ta põlgas alkoholi ja kui ta nägi, et keegi tema alluvatest jõi, siis ta väga tugevalt karistas selle eest. Ja siis sellega seoses kujunes talle väga sihuke askeetlik ja sihuke isegi mungalik nagu maine külge. Aga kuhu ta tegelikult kõige enam tõmbas, oli just Siber ja Kaug-Ida ja sellised kohad, kus nagu see võim oli nõrk, see tsaari käsi sinna väga nagu ei ulatunud ja sihuke relvaga ja võimuga ja vägivallaga sai seal rohkem ära teha kui seadusi järgides. Ja mida ta veel põlgas, oli igasugune moodne linnakultuur, tööstuslikkus. Ta eelistas ratsaväge, tema tahtis sõda pidada nii nagu vanasti peeti, ikka vanakooli värk. Aga 1917 teadupoolest toimus siis Venemaal revolutsioon. Tsaar Nikolai II sunti troonist loobuma veebruaris ja bolševikud haarasid siis oktoobris võimu. Ja Romani jaoks oli see täielik katastroof, sest et ta oli tohutu tsaari võimu pooldaja ja tema jaoks oli see tsaari võim üldse sihuke nagu jumalik kord. Ja ta vihkas bolševike ja bolševismi täiesti fanaatiliselt, suisa religioosselt. Ja Leona siis ütles oma TikTokis, et ta süüdistas bolševikke kõiges, mis maailmas valesti oli, vaesuses, sõdades, lagunemises ja ega ta selles mõttes ei eksinud väga, aga ainult bolševikud ei olnud selles süüdi. Ja ta ei olnud nagu lihtsalt monarhist. Tema jaoks oligi siis tsaar sihuke pühalik figuur, kes hoidis siis maailma tasakaalus. Aga Romani puhul oli veel üks huvitav väike sihuke asi. Ta oli väga haaratud igasugusest müstitsismist. Ja muuhulgas uskus ta siiralt, et ta on Džingis Khani reinkarnatsioon. Et ta on taassündinud Džingis Khan ja et tema eesmärk on taastada kadunud Mongoolia impeerium. Kas ta põhjendas ka seda kuidagi, miks ta nii arvas? Ma arvan, et ta ei, kui keegi küsis, et põhjenda, et siis ta lihtsalt lõi relvaga mingi mõõgaga pea maha tal või midagi sellist. Okay. Ja Leona siis kirjeldas, kuidas ta oli väga spirituaalne inimene ja enne igasuguseid lahinguid kutsus ta alati kohale astroloogid ja šamaanid ja lasi siis laduda tarokaarte, vaadata horoskoope ja siis selle põhjal ta otsustas, millal ta siis ründas ja keda ta karistas ja ta tegi seda kõike väga halastamatult. Ja see kõik pani ka tema sõdurid nagu uskuma, et see Ungern-Sternberg ongi kuulikindel ja üleloomuliku kaitse all.
ja muidugi Roman toitis seda uskumist nagu teadlikult, sellepärast et siis ta sai seda hirmuvalitsust ja ainuvõimu seal nagu hästi nagu hoida. 1918 uskus ta veel, et ta suudab tsaari päästa ja tema perekonda. Seda siis on tõestanud erinevad kirjavahetused, mis on säilinud ja mälestused, et ta arvas, et tema jaoks on Romanovide vabastamine püha kohus ja siis selle kaudu siis ta saab selle maailmakorra nagu taastada, aga teadupoolest siis tsaari perekond mõrvati 17. juuli 1918 Ekaterinburgis. Aga Siberis teadupoolest ka muidugi, ega see info nüüd üleliia kiirelt ei liikunud ja väidetakse, et Ungern uskus veel mitu kuud hiljem, et vähemalt osa perekonnast on elus. No tegelikult seda, et see Anastasia jäi ellu, seda usuti siin veel, ma ei tea, mõned usud võib-olla tänase päevani, aga alles suht hiljuti leiti nagu tema jäänused ka, et ikkagi alles nüüd suht hiljuti tõestati ära, et keegi ei jäänud ellu sealt. Aga kui siis Romani lõpuks siis teadmine jõudis, et ikkagi kõik nad on hukatud, siis miski nagu täielikult murdus temas ja vägivald läks laiali, hakkas kätte maksma. Ja ta lõi siis pärast 17. aastat siis oma sükse armee, mida nimetati Aasia ratsaväe diviisiks. Ja see ei olnud mingi tavaline armee, seal olid siis Vene valged ohvitserid, kasakad, burjaadid, mongolid, palgasõdurid, et ühesõnaga see ei olnud nagu mingi riigi armee, vaid lihtsalt tema isiklik armee nagu põhimõtteliselt pani nagu isikliku armee kokku, mingi jõuk ühesõnaga. Ja ta hoidis seda jõuku siis koos oma selle hirmu ja müstika ja vägivalla mingi sükse mõnusa kemüüsega. See kõlab natuke nagu Trumpi jõuk praegu USA-s. See kõlab nagu väga mitmed sektijuhid. Aga 20. aastal siis marssis Ungern Mongooliasse, hõivas Urga, mis täna kannab siis nime Ulan-Bator. Ja alguses tervitati teda suhteliselt kui vabastajat, sellepärast, et ta ajas minema Hiina garnisoni, kusjuures ta oli abielus Hiina naisega. Ja neil oli ka üks tütar, aga ma rohkem ei leidnud seda infot, aga jah, hiinlannaga olid abielus, aga Hiina ja Mongoolia on ju kogu aeg omavahel selle vägikaigast vedanud. Aga seda, et teda vabastajana nähti, et see kehtis üsna lühikest aega, sellepärast, et algas täielik terror, inimesi hakati hukkama ilma igasuguse kohtuta. Piisas kahtlusest, et sa oled bolševike poolehoidja hukkamisele, valet päritolu hukkamisele. Ta oli ka tugev antisemitist ehk siis juudid hukkamisele. Ohvreid lasti maha tänavatel, viidi öösiti kodudest välja või siis jäeti, mis mulle väga meeldib, alasti Mongoolia talve kätte, kus siis temperatuurid võivad langeda kuni -40 kraadini. Ja veel siis nüüd päästikuhoiatusi, aga igal juhul ajaloolistes allikates on kirjutatud või kirjeldatud, et ta harrastas ka elusalt nülgimist, põletamist ja igasuguseid muid hukkamisviise, mis šokeerisid isegi tolle aja suht karastunud sõdureid ja ta lubas siis oma alluvatel tappa. Tema alluvate hulgas oli kusjuures selline kolonel nagu Sepailov. Igal juhul ta lubas siis oma alluvatel tappa, piinata ilma piiranguteta, aga ta oli sama julm ka oma meeste suhtes, et kui vähemgi rikkumine oli, et siis sunniti sõdureid ja ohvitsere ka kusjuures päevadeks katusele või puude otsa istuma ilma igasuguse toidu ja varjuta ja jällegi siis loomulikult selles Mongoolia mõnusas talves, onju. Seejuures ütles Roman, et ta on budist, ta kasutas budistlikku sümboolikat. Samal ajal ta siis hukkas ka budistlikke munkasid, kui ta pidas neid vaimselt rikutuks või nad ei tundunud piisavalt lojaalsed. Ja sellest juudi vastasusest ma juba rääkisin, ta uskus jah, et juudid kehastavad siis kõike, mis on halb siin ilmas, modernsus, linnastumine, intellektuaalsus, kapitalism, bolševism.
Ja 2020. aasta lõpus, 2021. aasta alguses hakkasid siis pogrommid ehk siis juute hakati süsteemselt tapma, mitte siis konkreetsete tegude eest, vaid lihtsalt sümboolselt. Ja 2021. aastaks hakkas Ungari armee lagunema, nii et see hirmuvalitsus kestis seal paar aastat, aga no ikkagi piisavalt. Ja et see hirm ja müstika ei suutnud enam seda väge seal koos hoida ja mingite allikate järgi siis tema enda mehed andsid ta lõpuks Punaarmeele ülesse. Ja siis see Leona ema leidis Peterburi arhiividest 90-ndatel tribunali materjalid. Ja loomulikult need 20-ndate protsessid ei olnud nagu mingid õiglased protsessid. Nagu kombeks oli see ikkagi sihuke poliitiline rituaal ja väga palju asju tõenäoliselt mõeldi välja sinna nendesse ülekuulamisasjadesse. Aga Ungarn olevat siis astunud sinna ülekuulamisele Mongoli rüüs kindral aumärkidega. Kirjeldatakse paberites, et ta oli väsinud, aga väga rahulik ja kui temalt küsiti, miks ta Mongooliasse tungis, vastas ta siis väga hingestatult. Mongoolia hing oli ohus, ma tulin taastama vaimset kaitsjat. Ja vägivalla kohta ütles ta lause, halastus sõjas on reetmine. Ehk siis see on niisugune täis ja täis laks saikarene. Aga osad mongolid tegelikult pidasidki teda viimaseks khaaniks. Aga ta siis hukati 15. septembril 1921 Novonikolajevskis, tänases Novosibirskis. Päris kindel ei ole, kuidas seda tehti. Ühed allikad väidavad, et ta lasti maha, teised ütlevad, et ta poodi. Aga jällegi Leona sõnad, et tema viimased sõnad olevat olnud, ma olen hävitanud kõik, mida ma armastasin. Ja muidugi ta sai siis külge hulluaadliku või verisaadliku hüüdnime, mis oli sihuke Nõukogude võimule väga mõnus sihuke propagandavärk. Ja muidugi siis kõik tema alluvad ka siis suht nagu olesti maha. Aga tema seos Eestiga ei puutu ainult sellesse, et ta siin üles kasvas ja koolis käis 20-ndate aastate alguses, selle sajandi 20-ndate aastate alguses plaaniti kusjuures talle rajada mälestussammas. Miks? Sest et ta väidetavalt olevat siis ikkagi nii tähtis ja Venemaa sõjaväelane ja antibolševist ja Eestis üles kasvanud ja suurepärane inimene. Ja Tartu Ülikooli ajaloodotsent Ago Pajur ütles, et tema kutselise ajaloolasena ei pea Ungar-Sternbergi mõju Eesti ajaloos väga oluliseks. Et ta oli värvikas isiksus, aga ta ei ole nagu meie riiki väga nagu mõjutanud. Et ta oli ikkagi see Kaug-Ida oli nagu tema see nagu põhipleis ja Eesti ajalugu on ta väga marginaalselt mõjutanud, aga arva ära, kes selle plaani taga oli siis seda mälestussammast püstitada. Ma ei julge isegi pakkuda ausalt. EKRE noored sinisest äratusest. No geniaalne. Ja see ütleb nii mõndagi, eks ole, selle inimese kohta. Aga selline lugu oli mul siis alustuseks. Võid siis edasi minna. Mina reisin teiega täna pidulikult jälle USA-sse. Mul on väga USA spetsial viimased saated. Aga sellegipoolest tegemist on absoluutselt toreda looga. Siis pea 20 aastat tagasi, rohkem kui 20 aastat tagasi, tegelikult lausa, kadus siis 28. aprillil 2004 selline mees nagu Bill McGuire. Ja tema siis leiti väga nõmedal kombel. Ehk siis mõne päeva möödudes üks paadiga sõitnud mees avastas lahest kohvri.
milles olid inimese jalad. Järgnenud nädala jooksul leiti veel 2 kohvrit. Politsei tuvastas kiiresti, et ohver oli Bill ja tegi kindlaks, et Billi oli keegi 3 korda tulistanud. Billi abikaasa Melanie McGuire andis samal päeval sisse abielulahutuse avalduse ja ütles uurijatele, et tema pole meest näinud sellest ajast, kui nende vahel 28. aprillil siis samal aastal leidis aset üks väga füüsiline konflikt. Küll aga läks nagu veits nihu see Melanie asi. Sellepärast, et hakkas välja tulema igasuguseid asju. Näiteks leidsid ametnikud ühest kohvrist ühe teki, mille peal oli viljakuskliiniku logo, kus Melanie töötas. Ja õige pea selgus, et Melaniel oli olnud 2 aastat väldanud afäär oma töökaaslasega. Ja lisaks selgus, et naine oli hiljuti ostnud relva, mis siis sobis ballistiliselt nende Billi kehast leitud kuulidega. Ma saan aru, et sa oled lihtsalt nagu loobunud sellest, et meil Pollis on nurjatud naised ja sa lihtsalt teedki juba nurjatute naiste lugusid. Mul on neid nii palju lihtsalt kogunenud, I am sorry. Okay. Aga ma luban, et see on täna ainus. Olgu. Nii, ja Melaniet siis võeti vahi alla 2005. aastal ja teda hakati siis kutsuma kohvri tapjaks. Aga lähme korraks ajas tagasi uuesti. Sõbrad ja perekond siis rääkisid, et Bill kadus 28. aprillil, nagu ma juba ütlesin. Ja samal päeval olid Bill ja Melanie siis käinud New Jersey's ja sõlminud seal $450,000 väärtuses ühe suure maja ostutehingu. Ja paar siis oli abielus alates 99. aastast ja nad elasid siis koos oma 2 lapsega New Jersey's asuvas korteris. Ja kui ma juba mainisin, et Melanie töötas viljakuskliinikus, siis Bill oli USA mereväe veteran ja sellel ajal, kui ta kadus, oli ta külalisõppejõud New Jersey Tehnoloogia Instituudis. Ja Melanie siis on siin andnud kõvasti intervjuusi pärast kõike. Ja tema siis 2007. aastal rääkis ABC Newsiga ja ütles neile, et nad armusid sellepärast, et nad tahtsid elult samu asju, et nende suhte parim aeg oli pärast abiellumist ja pärast esimese poja sündi, et siis terve maailm keerles ainult lapse ja tema ümber. Mis on nagu veits siuke. Nii peakski olema ju. No, kas peab ainult nagu? Jaa, siis kui on beebi sündinud, siis peab kogu maailm keerlema vastsündinud beebi ja vastsünnitanud naise ümber. Maybe. Ei, täiesti 100%. Taki on rääkinud. Ja ma lähen kohe magama muide, nii et... Ma annan sulle, mul on need. Ja, ei, selles mõttes räägi, see on hea unejutt. Ma tean, et kõik kuulavad meid. Hea unejutt, thanks. Et ma puhkan silmi natukene. Okay. Melanie siis väitis samas, et tema abikaasal oli ka vägivaldne pool ja tema selle eest oli teda hoiatanud ka Billi endine naine, kelle nimeks oli Marcy, kes oli siis varasemalt ka selle mehe vastu lähenemiskeelu taotlenud. Ja Melanie ütles politseile, et viimasel korral, kui ta Billi nägi, oli neil hull tüli, mille käigus oli Bill teda löönud ja talle tolmulapi suhu toppinud. See kusjuures on ju lämmatamine on ju veel eriti raske vägivallaakt. Ja Melanie siis jätkas, et pärast seda, kui ta oli nagu suutnud põgeneda ja ennast vanituppa lukustada, olevat Bill põgenenud ja naine ei näinud teda pärast seda vahejuhtumit enam kunagi. Aga mehe auto leiti siis järgmisel päeval Atlantic City ühe hotelli juurest. Ja kui siis 2004. aastal leiti need 3 kohvrit, kus olid need mehe kehaosad
Siis tehti kõigepealt joonis sellest mehest, kes seal kohvris oli, sest seda siis näidati avalikkusele ja siis Billy tundis ära üks naine, kes oli siis temaga koos mereväes teeninud mingisuguse tüübi abikaasa. Ja Melanie siis rääkis hiljem, et kui tema kuulis, et see oli tema abikaasa surnukeha, et tema siis puhkes nutma ja nuttis umbes tund aega, kui politsei talle siis helistas ja ütles seda. Aga detektiiv, kes pärast Billy surma selle kurva lesega vestles, kirjeldas tema reaktsiooni hoopis teisiti ja ütles, et ta tegi nägu, nagu ta nutaks, aga tema silmis ei olnud mitte ainsatki pisarat. Ja oma esimesel ülekuulamisel, mis oli siis enne vahistamist, ütles Melanie võimudele, et lisaks sellele vägivallatsemine oli Billil ka hasartmänguprobleem ja ta võis ohtlikele inimestele võlgu olla. Ja sellest versioonist pidas ta kinni siis kogu aeg, nagu sellest hetkest alates, kui ta rääkis, ta on stickinud sellega. Ja ta rääkis siis 2020. aastal ABC Newsile antud intervjuus, et Bill avastas, et hasartmängudega on võimalik raha teenida. Ta tahtis seda, mida tahtis, ega suutnud seda piisavalt kiiresti saada. Ja sellega kaasnes frustratsioon, mis pöördus lõpuks minu vastu. Ja kuigi Melanie ütles, et usub, et Bill tapeti raha pärast, mida ta kuskile siis kellelegi võlgnes, ei ilmnenud kunagi ühtegi tõendit, mis seda versiooni kinnitaks. Kuigi siis naisel puudus varasem kriminaalne taust või nagu ilmselge mõrvamotiiv, hakkas politsei siis tasapisi koguma kaudseid tõendeid, mis viisid lõpuks siis Melanie vahistamiseni esimese astme mõrva kahtlustusega 2005. aasta juunis. Ja siis tulidki mängu, eks ju, kaudselt need igasugused salasuhted ja muud asjad, mis ma siin juba eelnevalt mainisin. Melanie hiljem ka tunnistas, et tema oli oma töökaaslasesse sügavalt armunud, aga neil kummalgi ei olnud plaani oma abielusid lõpetada, sest et quote, lapsed olid meie jaoks esikohal. No need tunduvad nii kaudsed tõendid kõik selles mõttes. Nii, ja siis tuli mängu ka see 38-se kaliibriga revolver, mille Melanie oli ostnud vahetult enne Billy kadumist. Ja kaudne tõend oli ka see, et koduarvutist oli otsitud märksõnu nagu mürgid, mida ei saa tuvastada ja kuidas sooritada mõrv. Asjad, mida me guugeldame iga nädal. Mulle nii meeldib, kui letargiline sa oled. Ma näen niimoodi vaeva, et nagu mitte päriselt ja päästnud auto. Ma ei ole kunagi vist nimesid olnud täna. Oota, ma varsti lõpetan. Mõni lõik veel. Nii, ja aastaid pärast süüdimõistmist ütles siis endine meditsiiniõde selles samas saates jälle, et Bill oli palunud tal relva osta ning tema uskus, et mees tegi seda, kuna ta oli taaskord mingisse jamasse sattunud, et ehk siis naine saaks perekonda kaitsta relvaga, kui vaja on. See oli see loogika. Melanie kohtuprotsess algas siis 2007 märtsis. Prokurörid väitsid, et ta tappis Billy selleks, et alustada siis uut elu koos oma selle arstist armukesega. Arstil oli mõrva ajal kindel alibi ja ta lubas siis politseil salaja salvestada oma telefonikõnesid Melaniga. Ja 2007. aasta aprillis mõistetigi siis endine meditsiiniõde süüdi esimese astme mõrvas ja tulirelva ebaseaduslikus kasutamises. Ja samal ajal mõisteti ta õigeks 4 lisapunktis, mis olid seotud siis mingisuguste õiguskaitseorganitele saadetud anonüümsete teadetega, mille kohta ma ei leidnud nagu kuskilt mingit nagu ekstra asja. Ja 3 kuud hiljem mõisteti ta siis eluks ajaks vangi. Ja tema siis kannab seda eluaegset New Jersey's Clintoni linnas asuvas vanglas. Ja ta on korduvalt aga edutult püüdnud oma juhtumit edasi kaevata. 2017. aastal väitis ta, et kohus keeldus sellest, et tema kaitse saaks uurida ja testida teatud
arvutist leitud tõendeid, aga see apellatsioon lükati tagasi. Ja kui temalt siis nüüd hiljem küsiti, et kas ta peab ennast süütuks, vastas ta, et absoluutselt. Aga samas lisas ta, et tal ei ole nagu väga palju lootust vabaneda. Ja tsiteerin, ma kardan loota, sest et kui see lootus siin purustatakse, on see hingeliselt täiesti laastav. Ehk siis ausalt öeldes I have no idea, kas ta päriselt tegi seda. Samas need tõendid. Nojah, nii kaudsed nad ikka ei ole ka, aga. No jah, selles mõttes see pigem nagu tundub, et oli võib-olla väga. nartsissistlik vend, vaata, et noh, et teeskleb pisaraid ja siis eitabki elu lõppu, nii et oleks midagi valesti teinud. No just, noh. Mina ei tea, imelik värk on igal juhul, ma ütlen teile. Imelik värk jah, et sa kiirustasid ette enne, kui Patreonid on saanud välja valida ja sellest rääkides, siis patre.com/kikimoorid või Youtube membership, väike siukene kohake on meil seal, kus saate valida, saate teemat õige pea. Me teeme teie valitud saate ära sel teemal. Aega on veel. Ja mõlemas kohas te saate siis boonusosadega saated varem kätte. Patreonis on igasuguseid lisaväärtusi natukene rohkem kui Youtube'is, aga siiski neid lisaväärtuseid on, muuhulgas meie saatemärkmed, sarja soovitused, filmisoovitused, uudised, igasugused asjad. Kukkuvad pildid. Jah, seinalt kukkuvad pildid, koduvideod, tondijahid tulevad varem ja kõik muu selline tore. Ja äkki sa teed siis algust Youtube'i toetajate ettelugemisega, sest et me ka loeme teie nimed ette igal nädalal, ka siis, kui te neid muudate. Ja Youtube'i meiega members itega liitunud siis on meil, keda me täname, Marek, Marge, Eveliine, Anu, Kati, Saša, Maarja, Martin, Pirjo ja Keidi. Ja aitäh meie Patreoni toetajatele, kelleks on siis vippkülmaväristajad Indrek, Mumm ja Volkergeist, Keit ja Anne-Mai ja okei, nii, vaatame, mida Stanil on sel korral nüüd teinud. Ühesõnaga, siin on pardikese emoji, aga ma tean, et ta tegelikult kasutab seda selleks, et öelda taki, ehk siis taki fänn jäädavalt. Ja siin lõpus on südamemusiga emoji ja sulgudes loetle emojisid, nagu oleks jubedalt palju neid. ma ei tea, mis see tähendab. Ja aitäh Kikite sõpradele, kelleks on Pilleriin, Hufflepuff, kellel on ka 2 emojit, üks on väike kummitus, teine on üksarik ja Pendli Heiks. Ja aitäh külmaväristajad Endre, Kelly Y-ga, issand sült, issand on niimoodi, et S on sulgudes 1, Kerli, Merle, Shirley, Malle, Ketrin Y-ga, Kadi, Oliver, Krista, Viirastus, Väike Päike, Grets, Merit, Valgesiil, Elin, Helina, Kummitus ja Kõrvits ja sulgudes takise sõna Kõrvits, Liina, Kersti, Erki, Anni, Ansu, Marta, nimi muudetud, juhuu, nõia emoji, naeru emoji, Ilona, Anne, Tondiste, Kristin, Regli on ka Y-ga, kusjuures Annika, Kristin, no name, Airi, aga kirjaniku nimega Avian W Stark ja Vectivux X, Helen ja onu Vello ja Vello on muidugi meil kummitus. Ma lasen siit sult edasi minna, siit läheb aina paremaks. Aitäh, Karena, Lebedina, Lebedina, Lebedina. Sest miks te teete? Ei, väga armas. Kretsu, Diana from the moon, Bell Krattu, siis meil on siin veel Käti. Issand jumal, Nipor Petrovski babuška.
Sirel, Madara, Kiku-Krissu, Heilimaa, Kõrvits, Eveliine, Haanja kõrgustiku alpinist, Dorit, Krislin, Helen, Karin ja nii ongi. Oota, see oli see, mida ma ei suutnud eelmine kord hääldada, see oli see, et Dnipropetrovski babuška. Kuule, kass! Nii, oota, diction is currently not available. Nii, review Apple account phone number, ta suutis kõikide asjade peale astuda. Okei, ma loodan, et mind on jätkuvalt kuulda ja näha. Lähme nüüd edasi. Te teate, et mulle ei meeldi rääkida juhtumitest, mida kõik teavad, aga ma räägin sellest juhtumist siiski põgusalt, sellepärast et ma leidsin siit ühe huvitava mütoloogilise, folkloorilise, krüptozooloogilise asja, millest ma ei olnud varem kuulnud. Nii et me räägime Djatlovi case'ist, juhtumist. Ja väike ülevaade. 59. aasta veebruaris asusid siis Uuralite põhjaosas suusaekspeditsioonile kogenud matkajad ja kogu seda kampa juhtis mees nimega Igor Djatlov. Grupis oli 9 inimest, kõik olid varem teinud sarnaseid retki, kõik olid heas füüsilises vormis ja nad pidid küll, et see kogu see lõik oli suht raske, aga ikkagi jõukohane nagu. Aga kui nad ette nähtud ajal tagasi jõudnud, hakati neid otsima. Ja läks omajagu aega, enne kui siis esimene telk leiti. See oli seestpoolt lahti lõigatud, justkui oleks just seal sees olnud midagi nii hirmutavat, et väljumiseks isegi ei hakatud ust otsima. Telki olid jäänud soojad riided, jalanõud, varustus ja inimeste jäljed viisid siis alla metsa poole ja osa neist jälgedest oli paljajalu või ainult sokkidest. Ühed jäljed olid sellised, et nüüd jääd sina magama. Nüüd jään mina magama. Okei. Et ühed jäljed olid sellised, et üks jalg oli paljas ja teine oli saapas näiteks ja jällegi pakane, -30 kraadi. Ja surnukehasid ei leitud korraga jaokaupa, sest et lumi lihtsalt oli seal tohutult paks. Esimesed 2 laipa leiti metsas, nad olid suure puu all, nende lähedal oli lõkkease. Mõlemad olid alasti või peaaegu alasti. Käed ja jalad olid tugevalt külma kahjustunud, nahk oli kohati must ja pruun. Kätel olid vigastused, mida uurijad kirjeldasid siis kui kaitsehaavu, murdunud nahk, marrastused, nagu nad oleks püüdnud ennast millegagi kaitsta või puu otsa ronida. Mõned laibad leiti siis hiljem nõlvalt, mis olid teel tagasi telgi poole ja nende kehahoiak viitas sellele, et nad püüdsidki tagasi jõuda, aga kukkusid siis kokku mingil põhjusel. Osa riietusest, mis neil siis seljas oli teiste hukkunute oma. Ja kõige raskemini vigastatud kehad leiti alles siis kevadel lume alt. Neil olid siis massiivsed sisemised vigastused, murdunud ribid, purunenud rindkered, koljulumurrud. Mõnel juhul oli siis kogu see jõud olnud nii tugev, et kohtuarst ütles, et see on nagu autoavarii. Samas nahk oli suuresti terve, aga siis ühel laipadest puudus keel ja osa näokudedest, silmakoopad olid tühjad, ehk siis silmasid ei olnud. Ametlikult öeldi, et lagunemine ja loomad on ju, aga igal juhul ebatavaline case. Ja ühelgi hukkunul ei tuvastatud märke otsesest võitlusest ja ei olnud ka märke, et seal oleks mingid võõrad inimesed kohal olnud. Mingid rünnakumärke ka tegelikult just ei olnud ja ühesõnaga ametlik uurimine siis lõpetati ja öeldi, et surma põhjustas ületamatu loodusjõud. Ja ma arvan, et enamik meist teab seda juhtumit ja eks aastakümnete jooksul on seda väga palju uuritud, ka see algne inimene, kes algselt seda uurimist juhtis ka on seda uuesti nüüd eraviisiliselt pensionile jäädes uurinud ja kõige suurem küsimus on see, et miks nad siis öösel just sellisel viisil nagu telgist nagu lahkusid. Et ellujäämisvõimalust põhimõtteliselt ei olnud. Aga selle Djatlovi juhtumi juurde kuulub üks foto. Panen siia ekraanile. Vaadake seda fotot. Sina ei näe midagi.
See leiti siis ühest kaamerast, ühe hukkunud kaamerast, et see on suht udune, kehva kvaliteediga, aga selle taustal on näha ühte kuju, sihuke tume püsti seisev. Ei ole ei puu moodi, ei sarnane mõne matkajaga, aga samas nagu natuke sihuke inimlik. Ja ametlikult ei ole muidugi fotol kunagi midagi konkreetset tuvastatud. Aga see siis toob siis nüüd mängu selle, kellest ma tahan rääkida. See kant, mida nüüd siis praegu Djatlovi kuruks nimetatakse, asub siis meie sugulasrahvaste Lääne-Siberis elavate soome-ugrilaste hantide ja manside piirkonnas, ehk siis hantid ja mansid elavad seal. Ja nende folklooris on selline olend nagu menk. Et ta ei ole mingi metsik inimene. Ta on pigem sihuke piiripealne olend, et tema funktsioon siis rahvapärimuses on hoida seda piiri, et inimene ei läheks metsa või mägedesse, kuhu ei tohi minna. Ja ta ei ole ka ründaja, ta ei ole ohtlik. Ta lihtsalt on hoiatus, et sa oled sattunud valesse kohta valel ajal. Ja menki kasutatakse ka siis selgituseks, kui teinekord siis keegi ei tule metsast tagasi või kui inimene tuleb tagasi, aga ei ole päris endine. Ja muidugi ta ei ela kuskil külade külje all, ta elab ikkagi tihedas metsas või mägedes. Teda kirjeldatakse suure ja suhteliselt siukse nagu imeliku olendina, kelle keha on liiga pikk ja äsemed on proportsioonist väljas. Ta liigub vaikselt, aga mitte loomalikult. Mõnes loos on tal ainult üks silm. Teises loos asub tal suu kuklas. Igal juhul on teda väga raske vaadata, võib-olla isegi võimatu vaadata. Ja mansid ja handid ei usu, et ta oleks nagu kuri ega ka hea ja ta ei ründa niisama. Et nagu ma ütlesin, tema funktsioon on hoida seda piiri inimese ja nagu looduse vahel. Et kui sa üle selle piiri ei lähe, siis midagi ei juhtu. Aga kui sa lähed liiga kaugele, siis võivad asjad kurvalt lõppeda. Ja menkidega seotakse ka konkreetseid paiku, on kohti, kuhu handid ja mansid iialgi ei lähe. Ja kui sinna mingid rajad ongi kunagi läinud, siis need jäetakse teadlikult hooletusse. Ja üks tuntuvaid kohti on 7 menki mingi paik, et seal väidetavalt siis menkid elavad rühmana koos, et seal ei tohi ei lärmi teha ega ööbida. Ja ühesõnaga siuksed keelud ja reeglid on, mis on hantide ja manside jaoks nagu täiesti tavaline elukorraldus. Ja see siis viibki nagu selle teooriani, et võib-olla jäi sellele fotole asja uuriv menk, sest et kogu see Djatlovi kamp oli sattunud kuhugi, kus nad ei oleks pidanud olema. Ja muidugi teda kirjeldus juba on siuke, et esimese asjana tuleb mõttesse on ju võib-olla Bigfoot või Yeti on ju. Aga lääne kultuuris neid aetakse taga ja otsitakse, tahetakse ilmselt tõestada, et nad on olemas, aga menki puhul on see nagu vastupidine, et pigem tahetakse teda vältida. Ja hantid ja mansid nagu ei taha temast ka nagu väga rääkida. Samas selle vastu, et menk oleks kuidagi seotud Djatlovi selle kuru juhtumiga, räägib tõsiasi, et hantid ja mansid olid ka otsingu nagu selle gruppide hulgas on ju, et nad käisid ka otsimas. Ehk siis nemad ei pidanud nagu seda kohta menkide nagu pärusmaaks. Aga igal juhul see foto on huvitav ja ma tahtsin teile mengist rääkida, sest mina ei teadnud mengist midagi. Ja võib-olla oli keegi, kes Djatlovi juhtumist ei teadnud. Igal juhul tänaseks on minu meelest tõestatud ära, et tegemist oli laviiniga, mille eest nad peitu läksid. Aga seda asja ikkagi uuritakse täna päevani ja mul on hea meel teada, et meil on selline tegelane nagu menk. Ma nüüd lähen uuesti magama, sa räägi edasi. Lähme kriipide lugude juurde. Väga hea. Mu abikaasa ja mina töötasime noortelaagris kasvatajatena ning internaatkool, kus laagrit korraldati, oli tuntud kui üks väga kummitav paik.
Laager kestis 10 päeva. Selle aja jooksul juhtus lastega ja ka kasvatajatega palju hirmutavaid asju. Ühel ööl kutsuti kõik kasvatajad kokku erakorralisele koosolekule seoses kummalise nähtusega poiste ühiselamus. Väidetavalt olid lapsed nii hirmunud, et kõik meessoost kasvatajad pidid jääma nendega koos sinna ühiselamusse ning patrullima koridorides ja magamistubades kuni järgmise hommikuni. Igatahes juba ainuüksi koosolekule minek pani mind end väga hirmunult ja rahutult tundma. Kõik kasvatajad olid kogunenud kuulama, mis oli juhtunud. Koosoleku ajal hakkasin mõtlema, et kus mu abikaasa on, kas ta on siin. Vaatasin nende pinkide vahele lootuses teda näha ja seal ta oligi. Istus teiste kasvatajate vahel, vaatas minu poole, naeratas kummaliselt ja lehvitas. Pöördusin hetkeks oma sõbra poole ja küsisin, et kas sina nägid ka oma abikaasat seal? Ja samal hetkel, kui ma pea tagasi pöörasin ja vaatasin, oli abikaasa kadunud. Ma sattusin paanikasse ja hakkasin oma abikaasa nime hüüdma. Siis küsisid kõik, mis viga on. Ja ma ütlesin, et ma just nägin oma meest. Et kus ta nüüd on? Ta ju oli siin, eks? Siis astus peakasvataja ette ja ütles mulle, sinu abikaasa magab ühiselamus, sest ta ei tunne ennast hästi. Ma ei saa mitte midagi aru, aga okei, räägi edasi. Meil on siin mimik, Taki. Ma mõtlesin, et see koosolek kutsuti kokku, et talle öelda, et ta abikaasa on surnud, aga millegipärast teha seda kõigi ees. Ei, kuidas sa selleni jõudsid? Ma olen nii väsinud, I m so sorry. No igal juhul. Ma olin sõna otseses mõttes jahmunud. Mäletan siiani seda nägu ja kummalist naeratust, kuigi kuidagi ma lihtsalt teadsin, et see ju ei olnud tema. See olend tundus peaaegu õel. Isegi praegu ajab see mulle külmavärinad peale. Järgmisel päeval küsisin oma mehelt ka igaks juhuks, et kus ta tol õhtul oli ja ta kinnitas, et läks tõesti vara magama ja magas koosoleku maha. Sellised kummitamised ja nägemused kestsid kogu laagri vältel. See konkreetne nähtus, mis lapsi tol ööl kõige rohkem hirmutas, oli nende kirjelduse järgi pikk tume kuju, kellel oli nägu ja suu, mis olid veidralt moondunud. Tüdrukud ja poisid elasid internaatkooli eri plokkides. Ka tüdrukute plokis toimus kummalisi ja hirmutavaid asju. Üks tüdruk nägi vannitoas pika tumeda juuksepahmakaga naist. 3. korruse tuled süttisid ja kustusid iseenesest ning mõned tüdrukud kuulsid oma ustele koputamist, kuid ust avades ei olnud kedagi näha. Öösiti olid koridorid täiesti pimedad. Tuled põlesid ainult nendes koridorides ja tubades, mis avanesid siseõue poole. Kõik muu oli pime. Mäletan, kuidas pidin öösel tualetti minnes neist pimedatest koridoridest mööda kõndima. Jäin sageli seisma ja vaatasin ette, kuid ei näinud mitte midagi. Samas tundsin, kuidas kuklakarvad püsti tõusid. See on nii nästi nagu. Tegelikult ka. Mul on siiani sellest raske rääkida, mida laagris kogesin, sest see traumeeris mind sügavalt. See kõik juhtus umbes 5 aastat tagasi. Ja siis üks näide veel sealt fantastilisest laagrist. Ühel ööl ärkasin järsku tugeva liikumise peale. See tundus sõna otseses mõttes just kui keegi oleks läbi mu toa jooksnud. Ma tõusin püsti, vaatasin üle toa, nähes, et üks mu sõbrannadest tõusis samuti voodist püsti. Tal oli silmis puhas hirm ja ta küsis, sina tundsid seda ka? Ma vastasin jaatavalt. Jah, mis see oli? Tõusin voodilt püsti ja läksin vaatama, kuid igal pool oli täielik pimedus. Ehk siis igal juhul pärast tuli välja, et see kool, kus nad olid, et sellel oli juba enne niisugune kummituslik maine ja kui siis laagrikorraldajad küsisid näiteks, et miks neile öeldi, et nad ei tohiks lähedal asuvasse metsa minna, ütles siis direktor, et lähedal asuv mets on väga aktiivne paik, kuhu okultistid ja nõiatraditsioonide järgijad käivad siis rituaale ja praktikaid läbi viimas. Vana hea satanic panic. Vana hea. Nii et sellega saab põhiosa. Ja Taki jäidki veel magama.
ma ei jäänudki veel magama. Lähme kähku boonusosasse. Ma ei tea, miks ma täna plaksutan kogu aeg. Ma vist üritan ennast äratada. Teile suur aitäh, et te meiega olete. Ärge unustage siis www.kikimoodi.ee külastada, fännikaupa tellida, kirjutada oma lugeja kuulajakirju, oma kõhedaid juhtumisi kikimoorid@gmail.com. Me kohtume nädala pärast. Boonusosasid saate kuulata täielikult Patreonis ja YouTube'i membership'i all. Ja püsige kõhedad.